10 najpotężniejszych broni zamówionych przez Polskę. Miejsce 10. Baobab K. Baobab K to tzw. pojazd minowania narzutowego, pozwalający na rozstawienie min przeciwpancernych na dużym obszarze bez konieczności ingerencji całego oddziału saperów. Wyrzutnia montowana na ciężarówce pomieścić może maksymalnie 600 min, a załoga składa się z raptem 2 osób. Przy prędkości jazdy od 5 do 20 km na godzinę pojazd jest w stanie stworzyć pole minowe o łącznej długości 1,8 km. Nad rozwiązaniem tym pracuje Huta Stalowa Wola na zlecenie Ministerstwa Obrony. Zamówionych zostało 24 pojazdy minowania narzutowego Baobab K wraz z pakietem logistycznym i szkoleniowym. Wartość zamówienia wynosi około $128 milionów. Dostawy nowych pojazdów zostaną zrealizowane w latach 2026-2028. Miejsce 9. Fregaty wielozadaniowe. W marcu 2022 roku MON ogłosił dużą inwestycję w polską marynarkę wojenną. Chodzi o budowę wielozadaniowych fregat w ramach programu Miecznik, na który wydamy 8 miliardów złotych, czyli $2 miliardy. Do 2031 roku nasz kraj otrzyma 3 jednostki zbudowane na brytyjskiej licencji okrętów Arrowhead 140, fregaty typu 31, dostosowanego oczywiście do polskich potrzeb i wymagań. Tego typu jednostki to elastyczne wielozadaniowe konstrukcje zdolne do wykonywania różnych misji, dysponujące szeroką gamą uzbrojenia i wsparciem śmigłowca przenoszonego na pokładzie. Miejsce 8. Borsuk. Huta Stalowa Wola odpowiada za produkcję bojowego pływającego wozu piechoty Borsuk, który aktualnie jest w fazie testów. Pojazd ten jest w stanie przewieźć do 9 żołnierzy oraz zapewnić im ochronę przed ostrzałem z broni palnej, ładunkami wybuchowymi oraz granatnikami przeciwpancernymi. Uzbrojenie bojowego pływającego wozu piechoty Borsuk składa się z armaty kalibru 30 mm, karabinu maszynowego kaliber 7,62 mm i podwójnej wyrzutni pocisków przeciwpancernych. Oprócz tego pojazd ma mieć do dyspozycji granaty dymne do maskowania swojej pozycji, system przeciwpożarowy i modułowy pancerz. Umowa ramowa na zakup aż 1400 bojowych wozów piechoty Borsuk nie oznacza uruchomienia ich seryjnej produkcji. Największy w historii zbrojeniówki kontrakt wart nawet kilkadziesiąt miliardów złotych, 5 do 10 miliardów dolarów, będzie realizowany na raty. Miejsce 7. Satelity Pleiades NEO. Pod koniec grudnia 2022 roku ministrowie obrony Polski i Francji podpisali wiążący kontrakt, na mocy którego Polska otrzyma 2 francuskie satelity obserwacyjne, pozwalające na obserwację celów na Ziemi z bardzo dużą dokładnością. Wartość kontraktu wynosi $645 milionów. Oczywiście nie jest to broń sama w sobie, ale może znacząco pomóc w podejmowaniu własnych, niezależnych od nikogo decyzji wojskowych. To zazwyczaj znaczy wiele więcej niż kolejne sztuki czołgów czy amunicji. Ten nowoczesny sprzęt przysłuży się nie tylko polskiej armii, a satelity mogą być też wykorzystywane w kartografii czy w celach związanych z rolnictwem. Niestety 2 satelity kupione przez Polskę zostaną wysłane w przestrzeń kosmiczną dopiero do 2027 roku. Do tego czasu Polska będzie mogła korzystać z francuskiej konstelacji Pleiades NEO, składającej się aktualnie z 2 urządzeń krążących wokół Ziemi. Miejsce 6. K-239 Chunmo. MON podpisał także umowę na zakup 288 wyrzutni K-239, z czego pierwszych 18 sztuk zintegrowanych z polskimi pojazdami Jelcz trafi do żołnierzy w 2023 roku. Przedmiotem pierwszej umowy wykonawczej o wartości $3,55 miliarda jest dostawa 218 modułów wieloprowadnicowych wyrzutni rakietowych K-239 Chunmo wraz z pakietami logistycznym i szkoleniowym oraz zapasem amunicji. K-239 Chunmo to samobieżna kołowa wieloprowadnicowa wyrzutnia rakiet mogąca strzelać pociskami o różnym kalibrze. Przenosi 2 kontenery z pociskami rakietowymi. W każdym może mieć m.in. 6 kierowanych rakiet kalibru 239 mm o donośności około 80 km lub 1 pocisk balistyczny o donośności około 290 km. Na papierze jest to więc broń o parametrach zbliżonych do wspomnianych wcześniej amerykańskich wyrzutni HIMARS.
Miejsce 5. K9 Thunder. Haubica K9 to kolejny sprzęt wojskowy, jaki Polska kupuje od Korei Południowej. W latach 2022-2026 polskie siły zbrojne otrzymają 212 haubic K9A1, za które zapłacimy $2,4 miliarda. K9 Thunder to samobieżna haubica kalibru 155 mm, którą Korea Południowa eksportuje w różne zakątki globu, od Australii przez Norwegię po Egipt, Turcję czy Indię. Warto dodać, że Polska kupuje haubicę już w ulepszonej wersji K9A1. Ma ona m.in. większy zasięg, może strzelać bez uruchamiania silnika, posiada też lepszy system nocnej wizji oraz usprawnioną elektronikę i oprogramowanie. Miejsce 4. K2 Black Panther. Polskie siły pancerne wzmocnią m.in. koreańskie nowoczesne czołgi K2 Black Panther. Za 180 czołgów K2 wraz z dodatkowymi pakietami zapłacimy $3,37 miliarda, a same czołgi trafią do Polski w latach 2022-2025. K2 Black Panther to jeden z najnowszych czołgów znajdujących się obecnie w aktywnej służbie, do której wszedł w 2014 roku. Głównym uzbrojeniem maszyny jest działo 120 mm, które dzięki wydłużonej konstrukcji zapewnia pociskom większą precyzję i siłę przebicia pancerza. Czołg korzysta także z automatycznego systemu ładowania, dzięki czemu dysponuje większą szybkostrzelnością niż konkurencja. Co istotne, zgodnie z umową ramową podpisaną 27 lipca 2022 roku, 500 czołgów w wersji K2PL zostanie wyprodukowanych w Polsce, a 320 w Korei. Pierwsze dostawy czołgów podstawowych K2PL zaplanowano na rok 2026. Miejsce 3. M142 HIMARS. Te nowoczesne wyrzutnie będą wsparciem dla naszej artylerii rakietowej. Polska chce zakupić łącznie aż 500 zestawów M142 HIMARS, które staną się częścią 80 baterii systemu HOMAR. Wartość takiego zamówienia opiewa na $10 miliardów. Cena jednej wyrzutni z całym wyposażeniem szacowana jest na ponad $20 milionów. W maju 2023 roku do Polski trafiło pierwsze 18 wyrzutni rakietowych HIMARS i 2 szkoleniowe. Pojedynczy pojazd 5-tonowa ciężarówka kołowa z opancerzoną kabiną jest w stanie przenosić 6 rakiet GMLRS lub jeden pocisk balistyczny ATACMS o zasięgu do 300 km. Miejsce 2. M1A2 Abrams SEP V3. Amerykańskie czołgi M1A2 Abrams w najnowszej wersji SEP V3 to jedna z głośniejszych inwestycji MON-u. Mówimy o łącznie 250 maszynach, a kontrakt jest wart $5,8 miliarda. Te zamówienie ma na celu unowocześnić polskie siły pancerne, które obecnie opierają się na niemieckich czołgach Leopard 2. Dodatkowo na początku stycznia 2023 roku została podpisana umowa na 116 czołgów Abrams w wersji M1A1 FEP, które wcześniej były na uzbrojeniu Marine Corps. Kontrakt ma wartość $1,4 miliarda, z czego blisko $200 milionów pokrywa strona amerykańska w ramach pomocy wojskowej, której podstawą są przepisy o dodatkowym wsparciu w związku z wojną na Ukrainie. Dostawy tych czołgów przewidziano na lata 2023-2024. Miejsce 1. F-35. F-35 to myśliwiec 5. generacji zbudowany zgodnie z zasadami technologii obniżonej wykrywalności stealth. 31 stycznia 2023 roku w Dęblinie szef MON podpisał umowę na zakup 32 wielozadaniowych samolotów 5. generacji F-35 dla polskich sił powietrznych. Wartość umowy wynosi $4,6 miliarda. Jej przedmiotem jest dostawa 32 samolotów F-35A wraz z pakietem szkoleniowym i logistycznym. Budowa pierwszych samolotów już się rozpoczęła, o czym poinformował podczas niedawnej wizyty w USA premier Mateusz Morawiecki. Dostawy mają rozpocząć się w 2024 roku, przy czym na początku kilka samolotów pozostanie w USA i będzie wykorzystywana do szkolenia. Pierwsze myśliwce mają pojawić się w Polsce na przełomie 2025 i 2026 roku. Całość zamówienia ma być dostarczona do 2030 roku.